Thinan koima adim poi. Thinan koima ajabol poi ti hi. Ningkum 2020 hin kichehtah in Pathen in eimusah uvin ahi. Tunia COVID-19 a thilou lai ti taute, ahoi waiting list a um dan in kingaito utin. Nasatna na phah lou lai in kingaito leu hen. Ipi dinga mi tamtah, mi pamai tamtah thi a, kei kahin nalai ham ti hi ngaito leu chun, ajeh um teitei ding ahi. Leiset a hinkho hoitah mangdoh ho hi, a life history question ibol a ahile, mi pao a chun live with reasoning. Thil hi ajeh neiya, ajeh neiya ihin teng le, chute le lunggel puma kicheh tah a ibola kahin ham ti hoitah tah in gel le chun, hinkho hi mankhel thei chi hilou ahi ti hi nageldoh teitei ding katahsan in ahi. Jan khovah keiya gollhang hon PUBG akhat thei nau chu, ibola PUBG chu nomtah a khet thei u ham tile, play without reasoning ahi. Anop mena kichem ahin, doi le tup neiya kichem ahipouvin ahi. Hiche jeh a chu mi tamtah hinkho se ahi. Houin kai jong hi na on mana nakai ahile naphatchom lou ding ahi. Ajeh neiya nahung kai ahile naphatchom ding ahi. Kei ningkum a kathi deh chan ahi. Kahung hingdoh kit. Pathen in manna nom einei nalai e ti chu kahung kigel lhah nai. Solal thi le, solal bana, solal muna ding thei ding chu umlou khat lai hinte kati nai. Hichun kahung damdoh kit in, huti lou hile, kathi thusim najah diu, condolence service a nahung thei lou diu. Thina ahivangin lockdown sunga thi ho hi lungset aumin. Ajeh chu inkoten jong alungset avetsah thei lou. Doctor hon dress hoitah abol uva, bulldozer in lei alai aita chu gancha vui a kivui jeng ahi. Sentimental tah ahi. Thina ahivangin 2019 dung, 18 dunga thi ho chu avangpha uve. Thi um jong asang, asang mi thupi ho chu min aum e. Mi thupi jong, mi thupi lou jong tulai chu thi ahile, mi lhomchan thi um abol jong chu distancing. Gamla tahtah kitoh e. Hichun sopite phat a kino tah jeh hin, kei jong ka kino in, nangho jong kino uvin. Khanglaite, khangthah ho, nungah gol ho jong kan ti ma hi kino uvin. Lekha sim ho jong kino uvin. Jinei pha ho jong khongai ngai te hih uvin kino uvin. Konkhat i bol jong umlou, ji hol mong mong. Ipi abol got nam kahet lou ve. Konkhat chu ahile lekha sim sim jing. Ahivang houin jong don lou. Education seh seh dal dal jing. Service jong don kit lou. Tunin kive pha u hite sopite. Ipi nagel em tulai a hi? Ipi dinga hinga nakingaito um? Ipi dinga dama na um ham? Phatah in gel in. Tuni jan a hi, kajachat poi ti hi topic a kanei ding. Kajachat pi poi. I gollhang lai a chu nungah hoi khat toh lampi a iche khom le kijachat lou ahi. Ajeh chu ikilhonpi nu ahoi jeh chu. Lamlen a ding jouse khu alungna ahi. Ipi ti dan a khu tabang mi hoi khu Solal toh kilhon a. Na. Ijeh a hi kei ka gollhang a pat na hi. Nungah ahoi mo kiti toh kilhon lou kahi. Ka kilhon ngal ngal a le. Sapte pao hile exceptional ho toh ka kilhon ahi. Amen. Mi toh i kivop jongle chingthei tah a kivop ding. Kei vang, kei eisuse thei, ken jong ka suse thei ho toh ka kivop lou ahi. Kivoppi ding hoitah ka kilhen ahi. Ken ka suse thei jong chu mi duhdah lou ahin. Eisuse thei pa khat ka kivoppi a le mingol kahi. Hiche chun gol jong ka hao pon kei. Tua vang gol hao a ka hao ahi. Ka chate a ka challenge in Paomilun Paotillen koma. Na pa hi sum vang ka hao poi, loi le pai ka hao e kati. Gol le pai ka hao e. Kei ka haosat nei mi ahi. I am so rich with peoples. Mi a hao kahi kati ni. Tua jong le Leimakhong ka hung ngai le. A in ka chot nom a tam behseh in ka chon jou pon e. Tunia jong chu phat khat ka chon in, ka chot lou ho hin, oi pu alang nei ti kit ta ve ta. Bol thei hon, na. Ahi jongle ka chot lou jeh a, laina ho jong chu ka kipah hi. Nei ngainat nau chu Pathen ka thangvah na hi. Nungah tamtah jong hi, ji alhen khel jeh a, ahinkho lum kei a kap ahi. Ibola kap ham, phatah a alhen lou jeh a kap ahi. Kei vang, ka hinkho a nivei ka ji nei tan. Pathen in eigotna dungjui hin tin. Nivei kiti le jole. Ahilouvin gel hih uvin. Ache thei langin gel uvin lang. Amasan, phung seso la louvin chongloi numei phatah Pathen in eipe. Abanin tua nu hi singson numei hoitah Pathen in eipe kit in. Ka inneipi thi nung kum ni lhin kona ji kan ngaito a chu. Kan koten eihilou chu. Nungah ve hi. Na vet ding chu nang banga, pagong ahiloule meithai. Chuteng le, numei hijongle akul thet ho. Cha jong nei talou ding. Mi khangtou ho pao a chu unproductive ho. Na. Sappao nahet thou dan u hi. Unproductive ho nahol ding. Ti chu. Na. Kei ka question chu hiche hi. Pathen in apha ladoh ahile, apha cheh eipeh ding. Apha cheh ladoh ahile, apha pen eipeh ding ti chu. Pathen in kei eipeh concept ahi. Pathen in mi thil apeh teng le aphamo pelou ahi. Aphamo jouse hi mihem in ikiholdoh ahin, apha ho vang hi Pathen peh ahi. Amen. Jacob bung 1:17 a khu, "All good gifts comes from above," ati chu. Chunglanga hung kipan ahi thilpeh pha jouse hi ati chu. Isuboi ho hi noilanga hung kipan ho ahin, chunga kona hung kipan hon koimacha suboi lou ahi Pathen thangvah. Hallelujah. Nungah tamtah ibola nakah a, nadongma pan nakah sah ahi. Nakipat tilou na, "I love you so much." Na, from the depth of my heart. SMS nal tah ita mana chu kisu ahipoi. Mobile jan khova ken nameh mana, nameh hoi thei ahipon ahi. Hallelujah. Pathen ngaito tau. Ningpi in asei in. Ji nahol teng le, namit hat tol in tolsah in lang. Ji nanei teng le, namit sing in ati chu. Eiho hel ikichen masang ule imit kising. Ihung kichen chai teng le, ihung kihahdoh le, kagel tonna bang he, he, chi chu ikipat. Ma! Hijeh chun tuni jan phat na hi kajachatpi poi. Ipi hile kilom nasa ve, kadoi hi, kajachatpi poi. Kei hi among mong a hi, kajamo toh chun a kathusei dan. Jachatna mong mong neilou toh kakilo chu na. La. Kahin dan mong mong hi kati e. Jum lam, ja lam helou toh kakilo chu na kei. Jamo hen hun toh kakilo lou. Ahitia jong ikihet lou, ahitia jong kakihetpi lou, kol le vai lah a jong, solal kahina kakhel lou. Solal jong kajachatpi lou, katahsan pang kajachatpi lou. Even I'm not ashamed of my faith. Katahsanna jing jong hi kajachat lou. Hallelujah. Achang chang le ihung jachatna, jumna itoh ho hi. Jumna thei khat chu tahsan tah in ikolchah a chu ijum ji e. Tuni jan a vang hi jachatpi theilou ti pa hi topic ding. Kakipat lou lai chu. Kakipat got pan pan. Kaloi ho khat in, nathusei lah a, kangah lal pen in, nakipat masanga, nakipat got pa ho kangah le, ati. Nakipat teng le kho kasa he, ati chu, nakipat got pa ho kangah lal ji dan, ati chu. Ipi jong kipan tang katin. Ijeh inem itile kipana thupha hi kajachatpi hih hile. Hoi dan chu. Kipana thupha hi kajachatpi poi ti chu. Najachatpi theina lai ahile kipana thupha hi kajachatpi poi ti chu. Koi sei ham? Mitheng Paul in asei. I am not ashamed of the gospel I preach. Kaseiphong le, kahilhang le, kaboipi, kipana thupha hi jachatnan kagel poi ti chu, hallelujah. Pathen hou hi najachat nalai amang. Eimiten Pathen ihou hi ijachat chu. Pathen a kipeh jong hi kipeh ngam lou pi uva chu. La. Offering ijat ibol jongle kipeh ngam lou chu. Ka inchen tong khan ti hi pai pai chu. Jesu Christa solchah a kilhengdoh ta, ahivanga kipeh lha ngam lou khat um a chu, amin chu napa neopa Judas Iscariot ahi. Na, kipeh lha ngam lou ahi. Houin nakai man a, natao man a, missionary napan man a, ahilouleh pastor nahi man a, deacon a nahi man a hi, nakipeh lha tina hilou ahi. Hijeh chun tunin kipana thupha hi Paul in kajachatpi poi ti chu. Ajeh chu ajeh isei diu hi ibola ajachatpi lou ham ti chu doh ngai chu la. Ijachatpi a, ibola ijachatpi ham ti jong chu doh ngai chu la. Ibola Jesu hi tuni chan geiya Meitei le Pangal ho le insah inlou ho masanga i Lalpa Jesu Christa hi ijachatpi nalai ham. Seikham jong isah lou ham. Miho koma introduce ibol nom chu. Eiho loi jong ve tong Jesu jong kinaisah lou, mi duhdah lou kihi chu. Ahivanga iche chena mihon, "May I introduce your name?" Ya. Kipa dan chu na, "Can I introduce you? By the way, can I introduce you?" "Why not?" Kipa dan chu. "I will not introduce you," tile. "Shut up." Hung kilunghang ding chu. Mihon mi masanga introduce bol le kipah chu la, hilou ham? Dinai mo? Ja um tah khat i visit in bol ahile, MLA ham, minister ham khat i dindoh sah uva, introduce i bol u chu la, MLA pa jong kipah chu la. Mipin jong khut i beh chu la. Paul in kipana thupha kajachatpi ti chu, Jesu Christa hi ahelou ho koma introduce bol hi kajachat poi ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Jachat pi thei Pakai ahipoi tina ahi chu, hallelujah. Bruce Lee khu ka upa hile, iti amin chu kasei ngam dan ham. Ka upa ne nam. Ya kha wa, Bruce Lee. Kisei sei jeng di chu na. Kung fu them chu. Mi vo ngam chu, mi vo thei e chu. Na chanu kha jong ahoi ahile mi ho masanga chu, ama hi ka chanu ahi nati ngam a chu. I mou jong chu ahoi a phat na ahile, ka mounu hi ti chu mi ho koma introduce kibol nom chu. Na ji jong ahoi ahile mi lah a na pui le le nom chu la, introduce na bol nom chu la. Oi pu, na kilhonpi nu chu koi ham o? Ati le. Ka loinu chu lo. Kati hoilanga na hol ham o? Ahoi bou ve. Aumna ka lah chu la. Na. Anop dan chu kati na. Ale tehsepi khat chu ka ji hile. Ama chun, sei tong o, mi hon hethei lou pum e, na ji kahi chu seidoh ta te, thip tong o, thim in kati chu, thim in. Ka jachat pi ti nai chu. Hello ha. Di nam kasei. Tunin na tahsan hi atahtah ahi ahile, tunin Leimakhong Christian Center Church, Christian ho kikhop khomna center ahi mong mong ahile, hilai a kai ho hin atahtah Jesu i jachat pi lou ding ahi. Amen. I kisunna ding ahi. I kithangatna ding ahi. Kei tuna vannoi leiset a kalen ding le, jan kache jongle, jan thim noi kache jongle, tila mi meidoi tah kahi chu ahivang kavale le, na kakichat thei louna hi, van hi Pathen Pakai, kapa touna hi a, leiset hi akeng ngap nai chu. Hibanga len, hibanga nasapa in, Solal, kahung lhonpi jinge ti chu, hicha chu nakichat teitei ahile, natahsan hoi ham kati. Amen. Na lungthim chakhat na vai a, na lungthim chakhat a kichatna, na mang a set jongle, imu mo hela na mipi ham. Na mang hi aboi nai poi, na mang chu boi poi. Pakai na tahsan na hi aboi ati nai. Mi hi, mi kicha se ho hi thi bai a chu. Alhangpi a. Mi meidoi tah kha chu meichang kha hi jongle meichang ginang thi thei chu. Bangladesh gal a chu pute Haokip ni hi galmun a kikap tona mun a jao chu. Ahung kikap to la, phat, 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 tam mei pum an hao le. Haokip pa khat chu achang in akhai lou, agina thi jing chu. Aloipa mi hangsan pa chu kaloipa kap li ta ve ta, khai tak chapa ta hung ding do, LMG khu fix ta lou vai chu. Ajon tho a the tho le gallantry award na mu. Melma tamtah atha jona chung kinung le, aloipa body chu ladoh nge tia ahung ngai le, nom tah in ana hai e ti chu. Athi hilou chu, athi mil hi chu. Tua jong hi Covid hi boi hi a, Covid in eithat khante, dammo khange tia, na kichatna le na dipchatna pa hin paralyze na bol. Boipi da jeng te Covid. Kon khat in Covid e. Kon khat in Covid. Nop nop sei ta kho lou pi. Ken Covid hi totna ka nei chu. Hia hi Pathen kipah chu. Totna ka nei. Ka ve ho ven, tot tot ho, tot tot ho, na to lou lai ji e. Hinge hi dong, i to lou pet ve a kitot lou le. Hu! Pathen thangvah na me. I am not ashamed of the gospel. Ka jachat poi ti chu. Leiset chunga hi, jachat kiti jong hi, hatmona khat hi chu. Tuni bola nungah ho na jachat ji ham. Mi lah a na din teng na jachat chu. Thu na sei ding bang na sei thei lou chu. Nupi khat a na hung din doh ahile, na kiotna banga na sei lha thei lou chu ipi ham tile. Mi sanga them mo, mi sanga mi mo, mi sanga hoi mo, mi sanga ngol, mi sanga lhasam a na kingaito na pa chu, na lunggel pa chu, adih lou pa chu, na hinkho asukhai. Amen. Delhi a pulpit a kona kahung kikum, kahung kikhen u, gollhang khat, oi pu nathusei hoitah kangai le mi kiletsah tah ahile chun nakilom e. Boi kei mi kiletsah kahipoi, milen kahi kati. Hallelujah. Nakiletsah le alen lou lai nei chu. Nakihoisah le ahoi lou lai nei chu. Nungah khat in kengkoh sang angaichat khu anem a kihet jeh a angaichat chu. Keiho tabang asang ho dinga ipi high heel ngai am. Hallelujah. Ken mi hi asang kadei a Pathen in jong kachate ni hi sang tahtah eipeh Pathen kathangvah chu. Kachapa lenpa jong kei hi mi nem kahin, mi neo kahin, tila chu kahet lou jeh a chu kaneo jeh a kana boi in, kahoimo jeh in, kaboi in, kavom, kaboipi nahi. Sol a la sem ni uva hi tou thong ho jao lou e. Pakai in hoitah color abol a, Pathen eisem ahitai, ahivangin Solal kajachatpi jin kum sot tah Solal hi, ami mo a pi ngai pon, kagel khel jin Solal hi chat thei lou a kana koi. Hallelujah. Pathen in Solal kagel khelna kona eihuhdoh jin Pathen kathangvah e. Hallelujah. Aloi ho khan, "Brother, you are so different, different person." Yeah, I'm so different. I was made different, totally different, because I am Mister Solal, born alone as Solal. Amen. Solal a peng chu kei bou kahi kati chu. Amen. Touthang ijat peng jongle Solal kitipa peng kit talou ding. Hiche kahet chetna pa chun tunia hi jachatna eipeh lou e. Pathen thangvah in um hen. Amen. Golhang ho gel tang. Napa minister hile najachatpi lou. Napa bolthei le najachatpi lou. Daniel jong apa let lai chun. Hello ha, jachatpi hih ve ta. Hello ha. Kei jong Thoubal a khu home guard hon eiman u Moreh a kona gei tah kang kile. Solal kahi ti jong la kan lou ding a ken. Ngai kho, ngai kho, ei, ichanupa Christopher phone tou ge kati. Ei, pabung, chalo, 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 chalo. Ne na. Kibol thei hi chu. Solal ahi thei lou jongle, ahi thei ho kimangcha hi chu. Amen. Ngai kho, ngai kho, ichanupa Christopher phone tou hi ge. Kati le. Pabung chakhoro, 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 chakhoro. Chaloi, chaloi, kari, kari, oi re bosu. Ei, phone amuk tang tou ge, kati chu. A number jong kapoh lou, ki call jongle a receive lou ding. Ahivanga, Christopher Doungel, amin kaphah le, home guard jouse, ani kithing jeng chu. Hallelujah. Amen. Tunia Satan lah a leng nahi, doi le kau lah a leng nahi, thilha sanga lah a leng nahi, mi sungol thei lah a leng nahi, hijongle, Jesu hin amin phah ahile, thilha government chu adil susa ahi nahi. Hallelujah. Ne ta ve. Ya lai. Idammo jongle. Glucose khai thei pa chu hoiya che ham. Lhanglang venga, nurse nu nei koupi vo. Kahei dan a kisuh he e. Nahei dan a kisuh lou le phaten hai tang o. Ilung neo dan. Naboi poupou ahile, abol theina ho le hi. Abol thei ho lah a chu, abol thei pen, Nazareth Jesu chu lhanglang venga umlou, sahlang venga umlou, lhumlam a umlou, solam a umlou, nakoma um ahi chu, hallelujah. Nakoma umpa kisan jong nakou thei lou ahile, mi mo nei chu. Thadou pa ba mi. Eiho pao hi ana la nal thei, mi ngong kiti jong um ahi. Ngong bet. Ipi kisei jong hethei lou kho mi ngong. Ana ngong tu thakhat. Pathen kathangvah e, hallelujah. Paul hi, Peter hi, solchah 12 hin, Jesu hi, koi ahi ahet phat uva, vele chun Bible kho vele chun. They left everything and follow him. Luke bung 5:11 na chu amahon vaokam a chun alen u, chutile angamat ho chu abonchan adalhauvin Jesu nung ajui tauve. Hallelujah. Nga neipa, van neipa, leiset neipa hetdoh phat na hi, athilsem ho boipi ding ahipoi, asempa jong boipi ding ahi tiuvin, athilsem ho adalhah uva, asempa nung ajui chu. Tahi ken abol dan kahet ta chu. Ka insung uva kasopi ho sum hol sesen sum anei lou. Ka Pathen kathang u. Sum hol sese sum jong kipha kha lou. Kei koma thum thotho chu. Sum hol lou kei. Sum hi hol kham kasah lou. Sum joh in solal hol dinga kaum chu. Namu chu la. No khat chang envelope namu lou kei, envelope min in dal khu. Kathum am pastor pu? Thao sunna ding kathum am ha? Kathum lou chu. Hallelujah. Ava sum in eihol chu la. Peter khu vetang jan khoa kei len asa nga mat lou. Ala nga neipa mat phat na nga jong jao ta chu la. Pathen thangvah in amen. Tuna nahet nom lou va le Paul in asei chu tunia hi. Jachatpi hi Jesu nanei ahile ima jousen nanung ajui ding tina ahi chu. Ahi chu aboncha Jesu ahi chu. Anei ho kisah lalpi sanga, aneipa kisah lalpi phachom jo chu. Nungah khat jong kakihel hen lang, ani asangkhol ho po kiboipi na kive le le. Khongai te, khongai te, nasangkhol chu gaveng. Chute nani gaveng. Napon ve chu ni vetsah ti iti le chun. Nungah nun, nang hi iti angol pen nahi. Hala? Ahile gollhang khat in nungah vet ding hoilai vet nam, amai vet chu. Amen. Koima chan aja nung avet lou. Anung lang avet lou. Amai avet chu la. Hallelujah. Tulai nungah hon, gollhang navet ding le, a service nadoh a, anung ama nadoh a, a background naboipi hi, hiche hi thilha lungchang naput nahi chu. Nahung helpa vetang. Paominlun nu kahel laiya chu. Second hand sangkhol khat kakia chu. First hand jong kachoh jou na chu jongle. Kasangkhol avet nam kei vet nam ti chu ken kapurup nom chu. Chapel lah jong agingse penpen. Iche le pet, pet, pet ti ho kakibu. Kakivonna chu phaiya toh kitoh lou chu. Kache le PSM man, U Lal, naumna hi phai e ti chu. Kati, kei chun New Lamlen ham kati le. Nasangkhol gangtah kisuhlhah lang in lang ahin kikhel in ti chu. Ahile kasangkhol ha ipi limum kinam. Thingphung, thinggo khat. Kitung jang kei. Achunga hi vachate kikhai tho le vai chu. Chuche chu ken ama kahil cheh chu, mingol. Phatecha in ve tang. Kasangkhol hin thu asei chu me. Thinggo hi ve tang. Vacha jouse hin, hoiya kachuh dam, hoiya kakingah dam, tia leng lele ahi. Vacha khu kei kahe. Thing ago a kitung hi, koiya nangaito ham, nang nahi, kati. Ihel le, numei hi jam chu. Proverb isei khum a le, o jing ahi. Chuche chu proverb kasei khum le, o ta chu la. Pathen jal a chapa ni Pathen eipeh damsel a. Hallelujah. Kei kanunga hel a pat a kalim hi chih toh lou, aching aching kahi chu. Proverb ma pum dim a dim kahi chu. Hallelujah. Amen. Ken hitia kasei chu. Anei gou navet nai le, anei lou gou hi amang thei ahi. Akivonna navet nai le, mi von jong kivai a kibol thei ahi. Anei agou a navet nai le, nei lou gou jong hi chomcha khat na ding ahi. Ahivang, nahung helpa ahin dan ve le chun, khuti behseh hoimo lou ahi kati. Amen. New Lamlen a min ju adon, min drug ane, number 4 kikap, solal chu thengsahna Pathen in New Lamlen a eikoi ahi chu. Katon in tin, hiche pa chang chang chu numei vangpha ahi kati. Ijeh inem itile ahinkho lhum keiya mol aneh lou de kati chu. Hallelujah. Rasgulla vang aneh thei, ice cream vang aneh thei. Mol kiti chu hichepa kona kimu lou ahi kati chu. Hichu chu solar toh kicheng cheng price ahi kati chu. Miching hin tin, chonglui la aching pen hin tin, achop tamat ithua kakichen lhon e. Asei dan um ahi chu. Hallelujah. Tuna hi Paul in asei banga hi, iti dan a, vo Rom mite, Jesu chu najachat piu ham? Christian chu alhom pen hijong leu chun, jachat hih uvin. Pathen kasei phong le Jesu hi jachatpi thei Jesu ahipoi tina ahi. Hallelujah. Amen. Amen beh ti tao. Ken jong kasei ding, ken jong ka amen ding. Ba jouse ken kabol ding. No ni mo ve tho di val behseh lou. Okay. Ibola Jesu hi ajachatpi lou ham atil number 1 a. Jesu vannoiya ahung hi proof khat apen ahi. Pathen mi ngailutna proof ahi ne Pathen thangvah. Hallelujah. Leiset chunga mi tamtah hin kangailui atin angailutna avetsah jou pon ahi. Jesun avetsah jou ahi. Pathen thangvah in. Tahtah chu mi hoitah ingailu ho hi kijachatpi theilou chu. Ala. Nangho nupi tamtah um vanga Nenem hin eijachatpi lou chu Thangboi loinu. Adammo laitah, mitmo laitah chu. Aboina jouse hi kavana ding jong hilou, ka inchenna ding jong hilou. Asei sei jeng chu. Kei jong olmo lou hela katao tao jeng hi chu. Hichea hi thi theilou ahi chu mai. Mo thi lou ding chu nave tao. Keiho loi hi mo thi lou ding chu. Thil ho jong lungdong ta. I kilou a kithat dam ti lampi amu lou ta. Pathen thangvah in. Hallelujah. Ahi chu ahatmo jeh a chu, aveiset jeh a chu, niseh a Pakai akou jeh a chu, tuna Pathen in ven Nenem. Nalungkhamna jouse nalhap lhahpi thei keiman kadinpi nai ti hi Leimakhong area kavetsah de ta, vetsah ta chu. Pathen thangvah in. Mi adamsel sun khat nang thi ahile, kilom mo isah u khol. Kaden, kilom mo val, kilom mo val, kaden. Katahsan mong mong poi. Tahsan hijongle chun thi ta chu. Kilom hijongle thi ta chu. Koi kilom sel a thi um am? I kilom phat le kithi na isah u ham? Tua mi athi jouse, "Voi, na kilom mo vale, na kilom mo vale." Ken tai katha khat pudoh ding kati. Mi khat ahung thi tile, "Na kilom vale, kaden, kaden, kaden." Mi thi cheh cheh jongle lang na kilom pen e. Khutile akap jouse khu lhep lhep ngailou chu. Abonchan nuidoh in tin khatcha kap talou. Katha ipudoh. Athah thah na diu hilou. Pathen in eingailutnau aphotchetna dinga hung kipe chu kipana thupha ahi. Kipana thupha ti tengle datmo hih uvin. Jesu hi kei dinga hung peng ahin, kei dinga thi ahin, kei dinga thokit ahin, kei dinga hung kit ding ahi ti hi kipana thupha ahi chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hiche chu, hichu kajachatpi poi ti chu. Amen. Chule Jesu hi jachatpi lou umna hi, leiset chunga mi thi a, koimachan ahinna, acho hinga, ahinna kilelah kit theilou chu. Jesu na kilelah kit thei chu. Jesu hi min ahinna ala hilou chu. Aman ahinna pe a, apeh chai a, akilelah kit chu. Pathen thangvah in. Asei chu la hin lai a, kei vang chu kahinna jong mi pe thei, kapeh jou tengle kilelah kit thei kahi ati. Koimachan abol theilou chu. Modi in jong bol theilou, Prime Minister Donald Trump ho, tua Joe Biden ho jong bol theilou, India gam, foreign gam, Europe gam, Asia gam a milen milal le jong koimachan athi nunga, gari in atahgoi nunga, kei katam a kichai hih lang e, tah u ding dong dong. Kichai le kichai lou la, tahgoi le kichai. Amen. Lam. Koimachan ahinna kilelah theilou. Pathen kathangvah nahi ken tunin, tununga gollhang ho tamtah hin sense of love, min eingailut lou, ingailut tah khat eidalhah tengle na kisa chu. New Lamlen a mi khat chu, nungah khat in last letter text abol jeh a chu, nilhah langa kikhailih jeng chu. Hichepa chu ibola nungah khat adalhah jeh a kikhailih ham ti chu vet nahile, Pathen in angailutna mu lou jeh chu. Nadongman nadalhah thei chu, nanu nadalhah thei, napan nadalhah thei chu. Nanu le napan eidalhah, kei jong kapan eidalhah ta hila. Kanun eidalhah ta chu. Ilungset lheh vanga thinan acham louva eidalhah sah chu. Ahinla, vannoi mi jousen eidalha jongle eidalha theilou chu koi ham tile, Pakai chu, hallelujah. Amen. Ikhut beng tin. Nungah ho, "I love you" nati pa khun nikhat teng nakasah ding. Ajou jou ahi chu, "I love you from the depth of my heart." Ajou, ajou asei chu. Ana ve tang kichenpi mong mong tang, lhakhat jou tengle kangthohna kona napehlhah nalai ding. Pao jong pao thei ve ta chu, pao mani nabol teng. Kani, henu lungtoh tang, henu lungtoh tang, nato kapeh tang. Henu seisei ngai tang. Jeh te chu nang nakah ding, nanu toh kicheng a neibol ham, ha, nati vanga kan talou ding. Jou tengle khun nakah thotho ding. Ipi jeh ham tile, mihem in nangailutna hi adetlou dan chu chu ahi ne. Iloi phapen jong ithatna hung pang thei. 1989 langa kaloi phapen chu thingnoi miho in mangcha ikaplih a pang thei ahi chu. Mihem ikingailutna u khatcha detlou lou lou ahi chu. Amen. Gospel hi Pathen in vannoi angailutna asakhi ahin, a-proof ahi sopite ho. Pathen ingailu poi nati ahile, nang le nang kilhem lha nahin, Bible in vang Pathen nangailu e ti chu gospel chu a-proof ahi ne. Hijeh chun Paul in kajahcha poi ti ahi. Leiset chunga Pathen eingailutna sanga lungmonna ding, monpi ding kahepon ahi sopite ho. Hilou ham? Meithai jong alungset thotho ahi. Tun jong oipu Haojang in kasopinu adalha tai. Amavang Haojang sanga nasa jo thi theilou, dalha theilou, sun le jan a aumpi thei Pakai chu najipa ahi. Isaiah bung 54 in, nasempa Pathen chu najipa ahi, ati. Pathen thangvah in umhen. Tunia hi phatecha in geldoh. Gollhang ho, nungah khat in nangailutna, chomkhat jou tengle nadalhah le ibola napoh nam, ahi ding mong. Mi jouse ibol thu ngan bou chu ho. Akiche mi va chu. Ijinu jong kho, kalungset na me ho na tui e, ti chu tui hilou pi chu. Alung lhai lhai na da kisei bou. Amon ga tahsan kit alai ve to. Nang me hon tabang vannoi leiset a koima chan ahon doh poi ti. Nilhah le kahon kit ding ahi ti. Kihem hem jeng ahi chu ho. Chomkhat chen khom theina ding ahi. Angka kikhut le le a kibol ngan. Atahtah behseh umlou. Hilou ham? Atahtah chu ipi ham tile, Pathen mi ngailutna he a, Pakai nangailutna banga, aji hin ngailu a, acha ngailu ho chu sapten genuine love, atahtah ngailutna ahi chu. Nungah khat, Khaikham nungjui in tun America lang a, hoilai ham khat aji nei tan, Pathen hetah khat toh. Amanu chu MBC interview kabol chu, Moni kitin tin. Boinu, itobang gollhang nadei em ti. Ken, numei a ngol gollhang kadei poi, nungah a ngol ho kadei poi ti chu. Jesu ngolpi gollhang kamu tengle, kaji dinga kakilhen ding ti. Wow, ahoi dan chu na. Jesu ngolpi gollhang, Jesu ngolpi nungah namu a le, namou dinga doubt ngailou chu, namou dinga chadop a attack bol thei ta. Leimakhong a mai le attack kang bol ding ahi. Gollhang ni kanei e. Hilou ham? Gollhang ho si si chu. Jesu nangolpi ahile, ahoi ne, abeisa mas. Hilou ham? Apha abeisa mas. Hijeh chun Paul in kipana thupha hi kajachat pi poi ti chu. Tuna ken missionary ho hi kamu sang chu hi inam til. Anu apa dalha, agam leiset a dalha, anopsah neose dalha uva, kol gam a aga um theinau chu. Akol gam a Pathen houlou lah a aga um maimai u chu. Ibola hilai a ka um ham? Gospel jal a ka um e ti pa chu. Alungsunga kipana dimset chu. Hallelujah. Thina hi cheh cheh jongle Jesu jeh a thi. Gentheina hi jongle Jesu jeh a genthei. Molphouna hi jongle Jesu jal a molphouna topa chu vangphat aume kati chu. Hallelujah. Hilou ham? Thina jongle, ju nadon a nathi sang chun ju ngol in thi tang o. Hilou ham? Chu hijongle, ju don a nathi khoh khoh sangin, ju ngol in thin kati chu. Hiche pa chu ibola thi ham tile, ju addict hita, phat khatvei ngol a ngol le thi ahi tile Pathen in khulang a khut abehpeh ding chu. Pasal hangsan ahi chu. Hilou ham? Kaloinu tua, kaloinu nasei chu, pastor khat toh kichen vang abeipoi, ati chu. Ahivang ken kasei chu, ahal lai chan a naloupi ding ahi, ajeh chu, solal hoi jeh a kichenpi ahipoi, Pathen na atoh nom jeh a solal toh kicheng e ti, nal lou ong kati le, cha khu pao talou chu. Ta khu nal tah a kipei ta chu. Amen. Hilou ham? Mi boi cheh cheh jongle, Pathen natong khat naboipi pa chu navangphat lou ham kati chu. Amen. Hilou ham? Ji nanei thotho jongle, Pathen he khat, Pathen nei khat, vaicha tah khat chu mihao tah khat in Jesu anei a kichenpi ahile, nungah nu kichenpi ahipoi, Jesu jal a kichenpi. Ahoi, ahoi ahi chu. Hiche jeh chun tuni hin Pathen mi ngailutna, achamkimna, aphotchetna chu Jesu ahi jeh a chu Paul in ajachatpi lou ahi. John in lekha ajihna khu, Billy Graham in jong aseiyin, John in jong aseiyin. John in asei pa hi Billy Graham in asei son ahin. Bible pumpi hi hoiya chelutna, hoiya kigom ham tile, John bung 3 chang 16 ma kigom ahi ati. Bible nasim uva, theologian hijongle chun, John bung 3 chang 16 ma nalut lou uva ahile, na theology akanpoi ti chu Billy Graham in. Amen. Bible tamtah nasim a, doctrine tamtah na baihat jongle, Jesu a nalut lou hel a le, na doctrine jouse nahetna baihat chu akanpoi ti. Hallelujah. Lungchin sang asang baihat jongle chun, John bung 3 chang 16, Pathen in hibanga vannoi angailut in, koi jong lama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei thei nei ding achapa chang khat apetai tia khu nalut lou uva ahile, mohseh ahita chu na baihat ho chu. Igamsung uva hi mi tamtah in, lungchin a baihat tho, Bible jong a baihat tho, ahivang Jesu a lut lou hel. Nahetna, nachihna, napilna in Jesu a napuilut lou uva ahile akanpoi kati chu. Amen. Hilou ham? Ahi ti tou vo, hilou ham? Ajeh vo, hilou ham? Ahi ti tou vo. Mi toh nakilodom tau chu ta chu. Kungkul toh kihoukai lou pi chu. Ngailutna. Keima leiset chunga hi, ngailut hoi kasah pen chu, ngailut ahoi ti jousen khut dom ti, ngailut ahoi. Sapten, "Love is beautiful," ti. Ngailut ahoi ta. Atehpu amounun hoitah a jen kamu teng le hoi kasah val chu. Amounun, atehpi lamlen a akai a houin langa, "Hepi, henu, kisap luna te, paten nituh det in," ti ho kajah teng le katimul kithou chu kei. Impress eibol chu. Hello. Amounun a-e che, sorry, atehpin a-e che, amounun ana thih kamu teng le, khai, vanchan geiya gimnamtui kikah bai. Ipi jeh ham, ngailut sanga mi lungthim jona umlou, ngailut sanga hoijo, ngailut sanga hatjo umlou ahi chu. Amen. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun tunia, Leimakhong ho. Mi bolkhel sim hih in, mi sohkhel sim hih in, mi themmona hol hih in, mi mitmona sei hih in, na duty chu to love and care. Mi na ngailutna napeh ding, ngailutna navetsah ding hi, damsunga dinga ihin loi. Hallelujah. Hijeh chun solchah ho kitilkhou uva, Solchah bung 20 chang 35 na chu sim leu chun ipi asei em. "It is more blessed to give than to receive," ati chu na. Peh, lah sanga peh ochat nom ahi ti chu. Ilah hi akinungle lou uva ahile mi vaicha nahin, nalah pa sanga lenjo nanungle jou uva ahile mihao nahi. Hiche a chu sopite ho, Bible a hi i vet na le, mi thil gala a sakit lou pa sangin, mi koma gathum pa sangin, mi gentheina le vaichatna gahu pa hi ahampha jo ahi ti chu. Hallelujah. Amen. Tehse dammo chetmo nanei ahile, Pathen in ibola hichu chu napeh ham? Na ngailutna, Pathen mi ngailutna navetsahna dinga napeh ahi. Amen. Tehpi nanei ahile, najipa hing nu ahin, najipa hin semdoh nu ahin, natehpi sanga nasa jo umlou ahi, nachapa, najipa officer semdoh nu hi officer pa sanga thupi jo ahi. Aman mot leiya najipa sem ahi, bal leiya, mai leiya, ulsa longa najipa sem a, IAS kai ahin, IAS kai pa khu office seh seh toh vet beh ahin, jou lei langa anu nan sem ahi. Hiche mudoh lou ho chu, chu tuna atehpi noise ho chu. Kei New Lamlen a mou gilou ho koma kasei. Iti lekha them uva, lekha them lou nu toh nakinah thei ham? Mi ngol gol. Nangho hi naman jong pe ngai poi. Man kikhum jouse gale la ding ahi kati chu. La. Natehpi lekha hetlou, nang lekha them nanei chu la, education nanei chu la, side income nanei chu la, lo nasan chu la, ita natehpi chunga chu, najipa semdoh nu chunga nasum sel thei ham kati chu. Ahi dan dan houin a nalam le, ka vahchoi je, ka thangvah e, tin natehpin, ka nuijat sah. Ka vengva mi khat chu la kisah popo le hung lam in tin, bongsa joh hi chu. Anung langa Kipgen upa khat in, nalam jong apha nai, ahin bongsa KG najoh chu KG alhing e, ti chu. Lam jong lam in lang KG vang hin sulhing in ati. Lam lam jeng abat don lou jong um ahi chu. Nang langa nalam vanga, nasumbatna pa kap ahi chu langa khu. Alaina hi chu. Nagenthei lai tah batna lahna pa chu ita nom nasah phat na nageldoh lou ham kati chu. Ngailutna tohkhah ahi, hallelujah. Dihtah ngailut kiti ahi, hat jao lou ahi. Mi lungnatna kibol doh kiti hi ngailut pang lou ahi. Mi ngailutna le hat kibol thei lou. Nungah khat jong ve tong, i gollhan lai, i keng achot koh deh jong le, i lungna lou pou. Ayo, kiti. I kichenpi nungah themcha khat agol kha, namit um lam, namit um lam, hoilai navet ham. Hilai ka keng ka koisa namu lam. Van lang ngadeng dungin lang iti lam jona nanei ham. Hung leng doh jeng. Ahivanga anungah lai achot pa chu najo ahi. Ibola nungah lai achotna nalou ham, atile nangailut ji e. Amen. I ngailut nun ijat bol jongle na kisa lou ahi, ngailutna pa chun mi suhnatna anei pon ahi. Hallelujah. Amen. Tulai vetna le insunga jong hi ichaten jong ilung hanhan na dingin pao ve to. Ilung natnat na dingin chate jong pao ve to. Datmo um dan. Hoiya training ala um kahe lou. Ilung hanhan na ding, ilung natnat na dingin chate jong paodoh thei ve to. Hello? Pa na cha pho, nu na cha pho kiti chu ahi ding mong chu. Aba cha teng donbut jet jet, donbut jet jet jing chu datmo um dan chu. Kei ka pasitna khat, Thongkhopao College a kahung pasitna kasei le. Kapa hi Thongkhopao. Thongkhopao College a certificate kanga chu. Kapa mi lungchom, mi vohat, akhut lha jot jot ahin. Khatvei chang kapa kalethuh lou ahi. Hiche college a kahung galkai jeh ahi Pathen in phatthei boh chu. Amen. Kanu in gollhang kahi vanga, kaphalep a beh ahile, kanu vet jong kavetsah lou ahi. Ajeh chu Pathen kahou ve kin. Amen. Chu gel kit lou chun, oi Pu Solal kiphatsei kit te nati diu. Kaphatna kasei, akiphatsei kahi poi. Amen. Ipi jeh a chu kabol ham tile Ephesi bung 6, chang 1 chang 2 khu kabaihat tho ahipon, kajui tho ahi. Chate ho, Pakai nanu napa thunung hi chu chon ding ahi. Chondih kiti hi, nu le pa thununna hi, tuna drug ne, ju don kiti ho hi, apan asol lou, anun asol lou, anun adeilouna muna chia, aga don ahi. Hiche pa chu ahinkho sot popo le, hiche pa chu ahinkho phattheiboh achan popo le, Pathen hi aumlou tabang ahi. Pathen asei ahi. Ahile ji nanei phat a chu nanu hilou tam, napa hilou tam. Hiche khu, eimiten guarantee peh u chu, Ephesi bung 6 hi chapang neocha cha isimsah u. Adan chu ji nei teng le idalhah dan u ta. Kichai dan ta chu Ephesi khu. Coffin a ikoi tup chet uva ivui dan u ta. Adan chu ji nei phat a chu, chapang kai tapoi, ni noise hih vo, ti dan chu na. Nei hi he. Hello pi. Chate ho ati hi pa nei nalai, nu nei nalai ho jouse asei hi. Mo ho ngai tau, nanu hu, napi nanu khu, chomcha khat na nanu, atahtah nanu hi, najipa nu khu, atahtah nu chu. Navui ding nu, najen ding nu, nanu tahtah chu. Hiche pa, nu, nanu khu athu nangai a, napa, najipa, apa khu athu nangai a le, Ephesi bung 6 chang 1 chang 2, phattheibohna hi nachan ding ahi. Hallelujah. Achu ji nei ahile dan chu. Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 kichai ta. Kichai lou e. Tuchung Christmas New Year a chu kan sei Moreh langa. Ephesi bung 6 chang 1 chang 2 thah gel in kati. Leiset chunga kajapen highly regard kabol hi Prime Minister Modi ahipoi, Congress government, Sonia Gandhi ahipoi, ken kajapen hi, kajapen hi, kanu Doulam kajapen hi. Doulam ana kisuhmo le Solal peng lou ding. Thongkhopao ana chavai deh duh le tuna Pastor Solal peng lou ding. Amen. Kapan, Bible ahet lou vanga, Hovin kai tang kakai lou le kato hi, dup leva eive. Hovin a eijep lut tho, eijep lut tho jeh tunia hi, namasang uva kadin ahi. Hiche pa chu kaja lou le koi kaja ding. Kachapa lenpa hon Pastor Gunda pa iti ni. Kave ho jou chun Solal New Lamlen a, hitia phaitol sunga mi gam khangtou va chate hijong laitah kive hi government constitution jong nom lou ahi ken. Thongkhopao constitution in apom e kati. Keiho insung chu kapa hi Thongkhopao ahi, Thongkhopao constitution number 1. Chuchun apom ahi, kijep toh ding. Kajep chu ken. Amen. Kachate ni jong kamasei chu. Officer nang hijongle, ken nangni chu iti jongle sir kati lou ding kati, kacha nei thotho. Kahuma, kakong ong kona tenggol a, kajepna lam, najinu jong, nang jong najinu jong, ni gal vet tho lon ding. Hepa kong konin ijep men kithi pon titi chu, na bai hal hon na kan jep thotho ding kati. Amen. Meitei ten chu kachepiu chu Ephesi bung 6. Achate thum le li ana kinah uva khu apa ven, "Kaidoure," ati le thipchat jeng chu, "Pabung le, pabung le," ati chu. Eiho chu ilunghan a le, "Pa kahe pai. Ka pa lunghan le le. Pa kahe pai ka. Mami kana, in kahe le." Hal ta ho, jong san hoi an to, hoi an chen dang. Hal ta. Hoi an chen dang. Kihal tong o. Pa jalou, nu jalou te, ngailutna sense bol thei lou chu, iti ba, Pathen a dinga i lhin ding ham. Pathen chu ngailutna ahi. First John bung 4 chang 8, Pathen chu ngailutna ahi ti chu, hallelujah. Hijeh chun houbung imlona hi, ipi bol dinga houin i kai uva, houin a i kikhop uva, soma khat i pe uva, i cho sum i don uva, i toh jouse hi, vaicha genthei Pathen helou ho ten, Pathen mi ngailutna amudoh theina dinga Pathen in eibolsah uve. Salam ga bol u te. I koma tou cheh chu, ngainom vale tin, salam bol ti. Bol loi chal vo. Ngainom vale. Thangboi. Ta chu ngainom e ta. Thangboi, ngai a ka ngai. Ngainom e. Na lunghang am ta chu. Ngainom e. Ha? Sapten, "I miss you." Eiho chu "I miss you" kiti hi Thadou pao a umlou chu. Aji ni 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 thum hung kile jong kale, ken la hapta ni nam dem kati ta nang kima va, nang kima le ne ti chu. Ha chu hom thom lou chu. Hapta thum beh nam dem kitai bol a mata nang kile tam ti chu. Ala pa che doh la chate ko boi na pa che doh ka ni bol bol ding kibol doh u te, na pa hung kile teng le imasa kibol thei ta pon te. Adan chu thi doh le na va pen di chu la. Kihom tho lou te ve che hon. Amen. Ya Christian hinkho hi, thusei them jong ahipoi, lasa them jong ahipoi, Pathen in hoi asah pen hi, cross a achapan ngailutna, ithipi ngam pau hi Pathen hoi asah pen hi. Hallelujah. Eimite hi kajahcha chu. Ju a, ju ithipi ngam. Sa, nga, nopsa ithipi ngam a. Ngailut jal a iji chate dinga ithi ngam lou pau jahcha. Meitei khat in ju ngol thu chu interview kabol hita sei chu. Tada karamhaina nang ju thadokpa ngambra ti chu. Nikhat ju kadon in ati chu. Kahung kile le kacha kajite jouse akap e ati chu. Ju don chu kei dinga nom nai ati chu. Ken ju kadon chu kaloi ho toh nom asa kasa ahi ati chu. Ahinla ju kadon kham a kahung kinungle chun kajiten kajukham chu kana nei ati chu. Eina nungai laga, itu ichana kapoi le badi ju sikari no ta bang sena kanei a, kangah dap be ti. Ngailut jal a angah jou chu. Huhu. Kingaito vo le ma khong ho. Eihon ju jong kingai jou lou. Nupi khat in nachate ding gel le chun khaini naneh ngam lou, kua naneh ngam lou. Amen. Nachate dinga ahoilou chu nabol ngam lou di chu. Nalol di sese nagel ahile, nalol chu atdoh in lang, kong a koi in lang, hurum tang o. Hou tang, vo lol. Kahin hou ve. Mi tamtah hin alol di sese agel chu. Ken vang kalol di sese kagel a, kato ding jong kagel chu. Lol in adu jouse, ito nadu lou chu. Malcha lol in adu, to nadu lou chu. Malcha hali ana lele, an tui dan chu ahivang a jingkah e na thah teng le, namai jong vet thei lou chu. Namai jouse amdoh jou chu. Kahoi am? Ahile phai Pathen nape hi, lol sese nape am nati ba ahi, nati ba nape jouse aboncha sapten equally kibang chehna thupi ahi, hallelujah. Khat chang na asah mo abol thei khat cha umlou ahi. Ibola nalol di sese nagel a, nato di nagel a. Naga ho to nakipu ham? Meitei ho to ham? Nang to ahi. Nang hilanga malcha naneh a Senapati langa Naga ho to peh dei pon e. Na malcha neh chun mi to suhpeh ahipon, nang to suhpeh ahi. Ahi nai ti jouse nakhut dam vo. Aphai, aphai, aphai. Kihou thei naute, kihou thei naute. Pathen thangvah in. Kei vang kajahcha poi ngailut le ti chu. Sopite, leiset chunga ijahchat lou diu hi, mi ngailut hi jahchat pi pou te, hallelujah. Natehpi na ngailut chu jahchat khoh ngailou chu. Amen. Naji kholai a ngailut nanei ta a, achunga nakikhai a nahung chu jahchat ngailou pi chu la. La. Kaloinu khu khatvei bazar a khu go jun tin. Amai ti di lama khu neo tho vin tin. Akong kakoi a, man cheh na kakilhon le. Kakitopi jouse chu hung kihei cheh cheh ve tai ta hon le. Adan chu mi jouse confuse dan. Apa ha, aji ham ti chu boi da hi chu. Alama hung jahcha ta chu, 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 mi ni ha vet vale te. Vet dinga kibol a chu ipi nasa, chu, kati kit na. Kakoi man cheh na kakijotpi hi. Ipi ham Pathen thu kasei chu. Amen. Kaji hi ngailutna kahin kipui ahin, ibola kajahchatpi da ham, mi lah a kati chu. Hallelujah. Christmas teng naji toh phaten tou ta, jahchatpi hih ta. Nachate lah tou ta, pate ho, jahchatpi hih ta. Najinu jong mi lah a kilhon ding jahcha hih ta. Hoi jongle aholpa nang nahi chu, ama nang nahol hilou pi chu. Anunga lai nadel lele lou. Tua hi nakilhonpi ding. Numei hon adei pen hi aji nakilhonpi lele khal a adei umlou. Dih nam kasei hi. Ha? Adih ati jouse nakhut dom diu. Tunia pat a najipa nakilhonpi lou poupou le, achunga COVID-19 chu e. Kalunghang hi chu. Numei hon alhangai pen u hi pasal ahi chu. Amen. Pathen thangvah in um hen. I presence hi, pasal ho, numei koma i um hi, maima hilou chu. AC sanga nom asah uve. A enhonna, amalcha gotna a. Pon asop pet in jong, nasop hu lou jongle, gahoulim be tang o. Nakidei lai thu ho sei in lang. Tuni napon sop kavet le khatvei kahung lai chu kagel de, ga ati le chan min. Gangchal a noi jing ahi chu na. Pathen thangvah in um hen. Hijeh chun gospel hi kajachat pi poi, ti chu ipi ham tile, Pathen in eingailutna hi, ingailu pa hi, kajachat pi poi, Jesu hi, Pathen mi ngailutna, lhingsetna, akiphonna hi, kajachat poi, ti chu hallelujah. Jachat pi ta. America President khat khun, na insung hi hin gelkhoh hen lang. Na bank account number nin thot in. Ken na insunga thil khat kabol nom e. Na, please allow me do something good. Thilpha khat neibolsah tila chun kate nan ko keiva earthquake ding kihot ding chu. Pilou lou tang, pilou lou tang, pilou lou tang, pilou lou tang. Ikhat jong chu pe tang. Ilim ho jong thot u te. Ithanop ding dan u chu kati. Dollar an thot dia ikipah ding dan chu. Amen. Mi hao tah khat in, kahin ngailu e, ti chu koi kipah lou ding. Officer khat nungah khat ho, officer khat in, na number an thum le, iti napeh dan ham. Jaman hi ve ta chu, ka number nasei a. Nam ati a jong khu, bol lhung lou lai a khu, napeh ding ta chu. Na nam, ati le, bol lhung lou a khu, napeh nange, napeh nange, nati. Milen khat, officer khat, mihao khat in, nangailutna, kisenpi ding nagot le, koi ham aja ta ding. Hiche lei le van ijakai neipa in, solar, kingailu ite, kalungset e, kalungsetna kahin vetsah e, hiche chu iti kajachat pi dem. Amen. Hallelujah. Kasei nom pen tah chu nangin Pathen najachat pi, Pathen in nang hi ngailut dinga najachat pi lou chu. Naveng uva meithai khat, tehse kongkot khat chu, pagong kahi lai chun hung ing kati ni. Happy, nang jong nachang nahin, kei jong kachang nahin, eipi pi jong le eini umkhom tai ti. Naron thim ong kahet don lou lou se ho, ati di chu. Ken vang tah tah kasei, aman accept thei lou chu. Ajeh chu kilom lou chu. Kitoh lou chu. La. Ahivang pagong kahi lai tah chun nungah kul khat koma kacheng kati. Hung te thil khat sei nge te. Oi, oi, pu sei ta, okay, phat, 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 oi, oi, sei ta, sei ta. Ai, ki mo, so, ama, akum tam ta, pagong kai, hung kilom lou, ki mo na te, so na. La. Ai, tehse kongkot khat koma chu, I love you from the depth of my heart. I accept thei lou chu. Amen. Apom thei lou ahi chu, ahi chu kilom lou hi chu. Amen. Tehse hile, chapang hijongle, akilom lou ahi se, apom thei lou ahi chu. Pathen in nang nalungset, kei lungset hi, kilom lou hel, ahivanga, ilungset ahi chu. Hallelujah. Eiho kilungset nau hi kilom a kilungset e. Pathen in eingailut nau hi kilom lou hel a eilungset u ahi. Kathuseina khat a jong ka, Pathen in eiseidoh sah hin tin. Eitahsan ho chu asunga twihing lui a, puhna lui a long de ti chu. Ngailut hi twi long toh tekah chu. Pathen lhagao hi ngailutna lhagao kiti chu. Spirit of love. Ngailutna lhagao chu, ahi chu Pentecost nia Lhagao Theng ahung chan uva, Lhagao thilbol theina ahung chan uva hi. Ngailut jal a solchah ho chun mi dinga, Pathen helou ho dinga thi ngamna nei u chu Pathen thangvah un. Hallelujah. Ken hi a kani le, ganja le, sum nei nai, number 4 a ho ho, kani le a ho ho, sum hol ho chu, hao nauvinte, chomcha khat na dingin, pah leng lung nauvinte, ahivangin ken kasei chu mi ding agel pouve kati chu. Kani chu mi chanu, mi chapa tamtah athai chu, mi cha tamtah poison ape chu, nangin inchenna neina nate, ahivangin ngailutnan vang ichon tapoi kati chu. Hello ha. Ju na jo ana hou thei chu. Sum holna di tam chu. Numei ho di dinga bai che e chu. I kijoh le nikhat na ho. Capital umlou hela, a profit ngan hi jiu chu. In a pat ana potdoh le zero balance nahung kile lang le 10,000 chunga na tou jiu chu. Hello ha. Kei numei hi lang kabolsah di chu Pathen kahet masanga chu. Hapta khat a in sahdohna teitei dia kakipei jing di chu. Numei ho bon na phat ve hi lang. Hichan geiya chu bol thei chu. Ahivanga Pathen ding le nangma ding le mi ding nagel lou jeh a hithei ahi. Mi ding le, nangma ding le, Pathen ding nagel a ahile, ahithei tamtah ahithei lou ahi. Nanop da ve? Hiche chu ahi. Ajeh Pathen chu gospel kipana thupha hi Pathen in vannoi angailutna photchetna ahi jeh chun Paul in kajachatpi poi ti ahi. Anina. Koi hijongle, eita sei chu, kipana thupha hi kajachatpi ahi. Ajeh chu, koi hile, atahsan chan chu huhhingna dinga Pathen thahat ahi. It's the power of God. Leiset chunga mihem ngolna hi power ahi. Power a mihem tamtah hi thina chan gei jong angapsah ahi. MLA election teng le mi tamtah i kisuhkhah uva, i kinah u hi thunei ding kichuna ahi. Hilou ham? Insunga hi thunung ding kichu lou, thunei ding kichu chu. Hia insung nom lou hi lai chu. Insung galjona khat naseipeh um kate, hah vang hah intin, nahon vang nabol nom lou diu, aphatna pha khat kaseipeh nom e, kei kathem mo, iti hi galjona ahi chu. Amen. Hello ha? Kei sangin nang naphai. Khatvei gasei u te, nakoma salam bol leng, kei sangin nang napha mong mong e gati tu. Ahivang nakama nasei vang a chu nalungthim a chu, oi pu Sola le sei man ahi, nang sang vang vang kapha jo, kapha jo ahile ti. Nang sanga mi apha joi ti chu atahtah kaseisah nahipoi. Pathen in nang sangin mi khat apha joi ti jong aseipoi. Nang sangin mi apha mo joi jong aseipoi. Ahivangin nang sangin mi apha jo a gel cheh hiuvin ati chu. Consider other better than yourself. Nang sanga phajo a midang gel cheh hiuvin ati chu. Nachanu jong nang sanga phajon gel in, nachapa nang sanga phajon gel in. Tahon ilunghan te koi nakilo hi banga phamo nei vang. Nang nakilo chu la hin tile ipi hoilang nasuh diu. Ya no nang kakilo chu tile. En nasei kit ve ta, ta bil nahe di chu. Haiphung a iti ba jong lha ga da. Haiphung a hai ga chu. Kei jong kalung chom in tin pau tin le ni kei kilong ta lung achom achom chu kachapa hi. Achom dan hi alai koi jong hi ni kit nalai chu. Pau tin le lung chom ti tu hi tang kati tile. Kakam in asei uva kalungthim a noi e chu. Solal kium thim o. Nahina jouse, na product in naphondoh ahi ti chu. Na. Tia kasei chu. Ichate nan bol khel tile, in nabol ngan chan bol uve chu. Athah apohdoh khat cham lou chu. Eia ngan hi chu. An pohdoh ho. Kachapa alen pa tah kitah chu, pao chu pao lou kitah chu. Jou kiti chu seinom lou. Chule mi khat idem khu tu ahile, he pa, asempa toh akha de tin tin, adih adih chu. Mi dem kiti chu pot lou chu akam a. Akam vang tam lou. Hiche thu isei tam ahile, isei khel a tam e tia Solomon asei khu, Paomilu na pohdoh jou chu. Thu mo asei lou. I love you kiti ho jong hi, nungah ho jong sei hih be tam a. Neh thei apeh tho jam a. Nadu a. Chu kha I love you sanga hoi hi chu. Nadu a. Ami, keiho jong khu. He pa, kan ngaidan ti asei lou chu. Nadam u na, chu khu I love you ti nei chu. Ken kalah tuh lele ta chu, ajeh chu, asei lang khu hoi lou. An boldoh ho hoi chu. Neh thei tamtah na, ice cream ho, ipi pi ho khun son tin, atui tahtah ho khun so ji ve ta. Bundle bundle son tin, anaopa koma khu le, sepai le guhthim a la lan tin na chai kei cha kichai ta. Mi khat kile, ibola ka thil chon na neh chai am ta, lunghang di chu. O, na neh u ta, kichai. I love you ti nei chu. Oi, sei lang ai, isei hoi tho va, atoh lang hoi lou chu. Amen. Ichate jong hi, na pho pho a, na hil hil sangin, ichan gei na ngailu nam ti hi vetsah tho le chu nachate hi, mi chang lou di chu. Hijeh chun Pathen in power ati chu. Leiset chunga a powerful pen hi ngailut ahi chu. Gospel hi Pathen thahat ahi ati chu. Hallelujah. Ahile eiho hin power hi inei teng le imopohna hi kidon lou chu. Alen kai tai. Kanoiya ho kathu thu e ti lang ahi, mi tamtah kipui chu. Hiche chu Pathen power peh chu hilou chu. Eiho hile power to love, ngailutna dinga thaneina eikipe chu Pathen thangvah. America building Twin Tower aphuh nia chu preacher khat in ati chu, God has given us power to love and to forgive ati chu. Pathen in ngailutna thuneina le ngaidamna thaneina chu Pathen in eipeh uva ahitai. Ngaidam u hite ati chu. Hiche sanga pha chu aumpoi ti chu Pathen thangvah un. Tuni insunga jong, houbung sunga jong, kingaidam jouna, kilungset jouna tha chu Pathen in eipeh cheh uve. Mangcha u te sopite ho. Chule nahet ding hi, gospel ahat dan hi, gospel in kimu dan a jouse atha jou ahi chu Pathen thangvah. Amen. Kimu dan a jouse gospel in atha ahi chu. Hiche Pathen thahatna chu. Pathen thahatna hin chonset atha a, engset gitlouna, kinah, kinel, kihotna ho hi gospel in ajo mong mong ahi chu. Chungthang in Rengkai a crusade abol laitah a, mi khat hi achapa hi, family khat hin, family te chapa khat hin achapa hi athahpi, achapa chu only begotten son, chapa changkhat anei chu, a intompan athahpi, ajep lih kha ahi chu. Hiche teni nupa hi Rengkai revival camp a chu apan lhon vang a hal thei mong mong talou ahi chu. Pathen lhagao in ipi ahil em hiche teni chu. Nachapa atha ahipoi, kachapa atha ahi. Kei acha neipan bon kingaidam a iti dan a, nangni nangaidam jou lou. Hung khangdoh lhon a, hicha chu achapa thatpa tena chu cha dom uva, achapa thi teni nupa chun ngaidam a gathum chu. Sopipa, nalhagao ding gel louva, kei chapa athisa hung kile talou ding kaboipi lhon chu. Keini kathemmo in eingaidam in nao. Camp a hung jauvin ti chu. Thu tamtah sei ngai poi ti chu. Mi thatpa chu petpet a pengtha ti chu. Hallelujah. Ipi ham, amanin hichepa ajona lhon chu ngaidam nai chu Pathen thangvah. Pathen thangvah man na. Sopite tunin eimite hi isei le vang very sensitive ahi. Naga ten eimite hinkhoa nasa khat u chu Black Day iman chu. Japan te hi Korea te ana that u. Apu apa te mei a hal khum uva Christian ho hi vohcha go, uicha go a go liu ahi. Ahile Korea gam a revival ahung lhung tan, gospel ahung lhun phat chun, gospel hi ipi ham ti, love and forgive, ngailut le ngaidam ahi. Mi hi ngaidam lou ahile, na ngaidam lou pa jong dam lou, angaidam lou pa jong dam lou chu mi ni dammo ahi. Hallelujah. Ila. Chutile eimite ithi teng ule, pon vom na. Pon dum. Avom ngen a, black ngai kivon uva, condolence service a iche u khu ken thilha ho khompi toh kilou kasa. Nama le ma vel, nama dalhai toh. Meitei ten athi teng ule, pon bang le, akiaso kei uva sora na che u khu Christian te bol de. Ahi chu thi hi, kani ahipon thi hi, loupi ni ahi, van gam ijot ni uve. Kipa ni ahi sopi teho. Pen hi kani ahi, a chapang ho hung kap uva khu la pen ni a. Nacha peng a, anu a hung peng kha. Ta peng umlou ahi. Kap a peng ahi. Pen nikho hi, kani ahi, thi ni hi, nui ni ding ahi, adih tah sei ding a. Itahsan nau hi adih ahile. Hallelujah. Kei vang tua hi, mi khat in, pastor vang ahipoi, kei koma, na serious tah in ahung seiyin, oi pu nang thuhil, mihil nahin, hiche thu jong hi khatvei beh hin sei nati chu. Kasei hi tunia. Hithei le, eihon custom kiti kisem thu ahi, ahinla, Bible isim ahile, vana che ho khu John in amu a pon bang sil jing ati chu. Pon bang sil jing ati chu. Na kapi hon, pon dum ahilou ahi, pon bang, pon am lihlu, akangsak a kivon ahi. Hallelujah. Black suit umlou ahi. Pathen tha ni. Avom kiti vang hi. Leiset mihem ten jong avom kiti hi adih tah a apha kimang lou. Ahile, tekah kana black itahdoh teng le khun, kangaidam poi ti chu itahdoh. Kei vang, hiche jong hi kati chu eimite inatnau. Christian ihi tahtah uva ahile, mi ngaidam joute tina ahi chu. Tekah na, Naga hon Kuki athat e, Kuki jong Naga athat e, iti le chun, itu ichate jong gal anei nei diu chu na. Kapu kapate chu Naga ten athat uvin, kapu kapate chu Christian dihtah ahiu chun, Pakai Jesu Christa jal in angaidam uve tile, next generation chun gal anei lou chu. Hila. Ngainom lou diu ve kathusei hi koimacha. Ahivang Pathen thu kasei. Gospel in asei chu kasei. Kajachat poi, ipi a jachat lam tile, kinahna ding thusei poi, chamna thusei kahi tina ahi, hallelujah. Amen. Leiset chunga anom pen hi, nupa kitoh khat lou jong khu iga suhcham le anom dan. Pastor khat aji toh kikhen a kum 4 kikhen lhon ta chu. Pastor khat le ken ningkum a chu, ana ana kagop doh lhon chu, kakipah dan chu seijou louva Pathen kathangvah kamitlhi lou ngai. Mi suhcham ho anunnom e ti chu la Bible in. Mi kinahna dinga lhai lele chu Pathen in athet lah jeh uve. Mi suhcham ho ti chu. Hichun tunin kagel a le, mi khat le khat kinah a kichamna semdoh jong chu anom anom ahi, thilpha ahi. Atehpi jong ngaidam jou lou, amou jong ngaidam jou lou, acha jong ngaidam jou lou, ani agang jong ngaidam, a insa inlhang toh kiboi jing, a insa inlhang jong ngaithem thei lou, hethem thei lou, ngaidam jou lou kiti vang chu, Christian hinkho vang chu atahtah hilou ahi. Ngaidam joute hi ding ahi. Martin teni nupa chun achapa changkhat ahin min athapin, angaidam phat in revival achangin ahi. Hallelujah. Amen. Ahile hiche teni nupa chu phat khat in la lhon tan a testimony sei le, hilai a khompi a camp a jao jouse akap lou aumpoi ti chu. Inkoteu Hmar ho hi Pathen phattheiboh achan nau hi kavet nai le, lhagao ahung chan uva, mi ngaidam jouna, mi khohsah jouna, kidang tahtah ngaidam jouna anei ho chu agal jona uve. Iji jong kingaidam. Inumei ho jong hi anasa thei uve. Themcha khat in kiphun nai le kare, 1947 langa ho jong chin podoh ta ve to. I kiche pa na thip bia ka um ai le, nang na i ang e, theng tan kisil i kiche na pa na nang ipi na bol am. Ipi na bol am. Kei keima na ka chen jou chu me. Nau insung ai koi chang jou dau. Kei tabang na kimu hi na vangpha u lam. Na thanu le ni that dau. Tunin ka lunggel jouse ka sei de. Leima khong a dimset chu chu chu. Aphai. Na lungdam louna jouse na seidoh chu. Ka dammo e ti na phondoh in dam nai pon e. Ahinla na ngaidam jou ahile, kei hi adam kahi ti na phondoh ahi, na dammo tapoi ti chu a proof ahi ne. Mi hi ka vet nai le na, mi ngaidam jou ho hi kipah pah chu. Na thi vah nom a le koima cha ngaidam hih ta. Na thi vah di chu. Na mai kiti chu lhai kha lou di. Kouburu meibol kai khu hi hing jeng ding chu. Lam na jo jong le, malang phaten ve hi ve ta chu. Alam jot pena, tu lam ve a, lam hi jot nu khu a kisu ta koi ti le. Lampi a hung jong le, mai le sela hung do nu khu, a insung a kisu e ti na he. La, insung a boi teng le, uicha jong a tho jong poi. Uipi ko he lo a, ana kol khat jong poi. Ngai ta ti na. Leiset a damsel in ka um nom e tiu sin, na khut dong vo, damsel in hinkho ka mang nom e tiu sin, damsel a. Ka dam nom e tiu sin, khut dong vo. Dam kiti hi polanga kipan ahipoi, sunga kipan ahi. Na tahsa dammo jongle, na lung adam ahile, ima thum ponte kati chu. Na tahsa jong damlou, na lung jong damlou, na thi teitei di chu nang vang. So hi ve ta chu. Guarantee ka pe ngam cha chu. Amen. Na chunga kai lungdam a. Na ka lungdam na ipi um am. Na umchan, na umchan, na pa chava, na umchan, i lungdam na di momo jong lou. Na ho tah tah a Pathen ka hou thei lou, he dikit la lai chu kati. Adih tah chu, na ji na cha. Na ngaidam jou lou chu na lungdam lou e. Na ngaidam jou teng le chu na lungdam sel e. Hallelujah. Amen. Ahile aphai tunin. Pathen hi mi ngaidam jou Pathen ahi ti, ka nom e tiu si khut dong u ti. Pathen hi ngaidamna nei Pathen ahi. Ngaidam jou Pathen ahi. Ka sei khel le Pathen hi ngaidam in ti thil khat ga sei ing katin. Ken hita ka gel chu. Kei gel ahi ong Bible a um lou. Chuvang hi Touthang pa gel ahi. Gandhi han thot ati banga Touthang thot. Kei lunggel ka ga sei ing kati. Ken hita ka gel chu, Pathen jong hin mi ngaidam hih le nomsa ponte kati chu. Mu boh tenga laltouna toto ti chu. Ela. Niseh a mu boh di chu. Ahi chu leiset chonsetna twipi kinong banga, chonset hi a kinong ta a, Pathen in vana kona mei le kat an sel ha lou hi, Pathen vang nang le kei tabang ahipoi ti hi asakhi ka mu ne. Hallelujah. Chonsetna bol ahile, nuiyin te kati nahipoi, ahivangin, mi chonse ho hin alung ahei a, Pa nei ngaidam ati le, angaidam jou mong mong e, ajeh chu Pathen hi kipah tah a um Pathen ahi ne. Hallelujah. Nacha na ngaidam jou a, naji na ngaidam jou a, namou na ngaidam jou a, na insah na inlhang hon ijat bolkhel jongle, na simpeh da le kichai chu la. Hela. Hoi recording secretary nga nei va chu. Mi bolkhel hi kihe keu ve to. Tarik hijat nia deacon pa thuphon chu adih he. Ka nakhang toh kitoh he. Kon nang nakhang toh kitoh dinga thu aphon naisah ham? Hiche pa momo kha alamjot, alamjot jong kamit toh kitoh poi kiti. Ama lamjot chu nang mit toh kitoh ding, ama jong ajot hilou pi chu. Gadong mong mong ta, gadong ta. Gadong ta. Nang mit toh kitoh alam ajot hilou pi chu me. Ipi lamjotna kinei ham? Val mong mong chu eiho hi, val mong mong chu o. Thadou speaking ho hi, ival thang hoi u chu. Seilou ding, boina lou lou ding iboipiu chu. Amen. Kaveng uva khu Doctor Dimngar teni nupa khu. Jingkah sela walking chen tin, akhut kituh ton le hung ji ve takin. Praise the Lord, Pathen thangvah in um hen. Pathen kathangvah ji. Nupa kitoh tah lamjotna ho chu ikipapi diu chu. Hallelujah, damsot lhon o. Nangni jal in mi tamtah in thilpha mudoh teitei inte, damsot lhon tipi ngai chu. Nunga gollhang na bang kilhon te, kitho chu. Bol jom kilhon hin tina hi chu. Kigollhang sah lhon ho, vale te tun hon ho, kitho chu. Eiho ni bol jiu chu sei ngai lou. Hallelujah. Mi khat jeh a nang na natkhoh ngai lou. Nang jeh a mi anat khoh ngai lou chu. Hallelujah. Pathen in mihem hi abol khel hi asim hah a, ibol khah joh uva sim chu Pathen thangvah. Ikhut beng ute. Hallelujah. Tujan a ibol hoi jouse Pathen asim a, ibol khel ho sim lou chu. Ajon pet tah kimandoh nu an kai uva khu. Akai ho kasei uva ahile, nangho veng ho he tiu chu la. Leimakhong a hi mi kai tam chu mi kai. Akikai nu le akai ho khu koi vangpha ham sei tiu. Koi vangpha. Ajon pet tah kimandoh nu an kai uva, mi thum khon an kai chu, mi thum ho le akai nu, ajon thanhoi bol nu khu koi vangpha ham sei tiu. Nunga hon sei tiu, koi vangpha ham. Akai nu chu. Ahile koi nei nom am? Ha? Jon thanhoi a kimandoh nu kai nom e tiu sin khut dam ti. Akimandoh thei ho khu vangpha, akimandoh thei lou nu hi aboi chu. Ne thei a. Mi tamtah na het lou chu. Mi khat thu gasei lang. Ajipa chun cha khat anei tai ti taute. Agollhan lai. Nungah khat toh kisukha cha khat anei tai ti taute na. Ahile ama chu akicheng lhon tai ti taute. Ahile eimi ho chu isei diu chu. Ajah jong achapoi, cha neisa toh kicheng e. Ahile nungah khat toh kisukha, nungah som toh kisukha, cha nao vop thei louva ho khola. Ajong lou ham? Ha? Ahi tho ham? Ahi tho ham? Phatah in gel tau tuni. Kanung hin jui vo. Kanatna hi min eipeh ahipoi. Ken kanei ahi. Ibola lunghang kahim? Kamitmo jeh a lunghang kahi. Kaboina hi mi jeh ahipoi. Kaboi jeh a boi kahi. Solal bung 6 chang 1. Amen. Jesu gospel hi kajachat pi poi. Ipi ham tile, hiche hi pen e, kingaidamna hi, hallelujah. Kei tuna Pathen na katoh a nom kasahna hi, Pathen in eingaidamna thu kasei a nom kasah chu. Chule mi kaseipi teng le, olmo hih in, Pathen nahet masanga nangaidam ahi, ti chu kaseipi chu, ka duty hi chu. Numei khat hi, khosung khat a pasal jouse ajonpi e ti chu. Ama jong pengthah nom ta, aloinu khat in evangelist khat akho uva hung ahi, aseipi chu, hichepa toh hung kimutun lang pengthah in, sopi nanga ding ahi, nang dinga phat pha ahi ti. Evangelist pu hi kimupi ta chu. Ahile, nungah nu hin confess abol a, chonsetna ho asei ta, aseidoh ta chu. Asei ahile evangelist pu chun kati, khat sese le Pathen nanga vang atam vale ati chu. Na, atam vale ati chu. Nupi ho thil khat nasei, nachanu hi kul a leng lalut le. Na vet ding ham, alenglut nu na vet ham sei teu. Na boipi dam, kula lenglut nu na boipi dam. Na vet lou diu. Eimite chun i boipi a, kula lenglut pa ho kiboipi lou. Hethem tam kasei chu. Ahile mi khat tui nan lhoh tai. Tui na boipi dam, tui an lhoh chu, alhoh pa chu na boipi dam sei diu. Ha? Sei vo. Ha? Mobile na lan, kate, kate. Atui pi hi, alen ne, alen ne. Nasa ne ta tui chu camera na la le le da ham. Tui nan lhoh pa hin, angaichat pen ta chu ipi ham tile. Lipam a, vadung pam a, mi ho khun iti jongle ilah doh de ti chu kinepna nei chu. Ahi chu ama apanpi ding umlou chu. Jesun mihem chonsetna boipi a, chonsepa hi chonsetna kona puidoh ding hi a duty chu. Akin hi chu. Hallelujah. Amen. Hello ham. Aizawl a missionary ho chun ipi abol uvam. Numei kijoh ho muna pastor ho asol uva, houbung in sum apeh uva, jan khat khat a dinga book abol uva, numei jong khat khat hi achoh ta chu. Sum achoi uva, ipi asem a, boinu, nei na hung kilen boi, na hahsatna genthei na jouse kin na vet, na vetup nange ati chu. Akijoh ho akap uve ati chu. Hallelujah. Eiho chun imu uva le. Eiho chun huisel in kipa bit. Nahelou. Chunu ko, chunu ko, chunu. Na. Achonset jeh a, chonsenu chu apaidoh chu, chonsetna kona, chonsenu huhdoh ding kiti chu, nacha kul a lenlutna a kona, nakaidoh chu vetsahna ahi chu. Chu uina chu, aui jeh a boi, anamse behseh ahi tin hung um den dan kiti lou ding. Kanao, lha lut ta chu ahi ba kilou dam. Kakidah behseh in. Kei kahina mong mong toh kitoh hih in kanao. Hijeh chun nom mo sa hih in boi, nathi jong le ahi ba kilou dam, kul a hin, hiti um den tan. Kul a lenglut khat chu, aum den ding, athi den ding a, naphal lou ahi chu la, ipi ham tile, Pathen in mihem alungset jeh ahi, ngaidam lou a thi den ding a Pathen khat chang aphal lou ahi chu. Hijeh chun tuni jan phat hin, Paul in kajah acha poi, kipana thupha ahi, ngaidamna thu ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Athumna. Gospel hi kajah achat poi, ajeh chu gospel jal a chonpha kahi ati chu. Hallelujah. Ikhut beng te. Gospel a hi ipi asei em, hitia asei hi. Koi hile atahsan a chu huhhingna dinga Pathen thahatna ahi. Chule amasan Juda ahin, abana Greek mi ahung hin, ijeh inem itile asunga tahsan le tahsan a kon Pathen chonphatna chu kilang ahi. English a chu, na, in this, the righteousness of God is revealed. It is revealed. Hiche kipana thupha hi Pathen in ipi chu ahin seidoh a, ahin tahlang am iti ahile, Pathen chonphatna chu hung kilang ahi, ati chu. Hallelujah. Among mong a leiset chunga hi chonphat sanga phajo kahepon ahi. Chonphat aphai ti usin nakhut dom. Chonphat aphai. New Lamlen Pastor Thangtinlun in khatvei ahoulimna chu, kalungthim a tohkha chu, phat sanga pha umpoi ti chu. Ahoidan chu na. Phat khala pha umpoi ti chu, amen. Tunin najinu chunga pha bol tang, najipa chunga pha bol tang, na insung na inlhang chunga pha bol tang, apha bol sanga phachom leiset chunga umpon ahi, aphamo kibol a, aphachom khat chang apot pon ahi. Amen. Nacha chunga, naji chunga, numei ho naji chunga pha bol tang, najo thotho ding. Hila. Najipan ijemtia nabolse jongle nang phat bol tang, najo thotho ding. Pasal ho hi mi duhdah neisah ho. Hoitah nahung pao to chana, nahung houlim to chana le keiho jong hi ajun sa kahi uva chu. Insung maicham a nahung dindoh a. Napa hin kakichen lhon a pat a eilungset na hoi kagel a le, kei lungset thei jong kahi poi. Napa dulam tah jong bu jong kahondoh pi poi. Napan athagum a eivah uva, napa cha uva, inu cha uva hichan gei a hi, napan an tuitui, me tuitui a eivah uva. Tuchan gei a, napa jong alungset jong namu thei lou hi, tin lang. Ga tin lang na, amdan chu kati na. Bola chu, napa hung man tave, ta, ngato, ngato, ngato. Hallelujah. Amen. Ilang. Phat khat la pha poi kati chu. Kei katho tho la kahung kap dih sen in. Athua kasei le kanu hung bing go chu. Ijiten hita ichate masanga, i value, i mantam dan, i thilpha boldoh ho ahin sei teng le, aban ban a bol nomna kinei chu. Tana ho loi in. Napa toh kakichen a pat in, napan ahin polut jong kahe kha hi. Tua me eikihou nau jong khu kakijih nei lhon in, kisei phatna kasei poi, napu ten ahin kan ho tuchan gei a, mi hou nai nei nalai. Langa thao mi vah jong khu, napu neo pan ahin to ahi. Napa vet le mi mosah behseh jeh uva, hia hi napu te, napa paodoh seh le napu te nuisat lheh vanga inchen hui, napu te jal a inchen hi ve. Kikhom o, kei. Aum e kati lou chu um thei e Jesu. Hello ha. Phat bol u te kati chu. Amen. Phat bol iti teng le, ipi sem te. Gospel hi, ipi ham aseidoh hi, nang vang napha poi, Pathen vang nachunga apha e tina chu, hallelujah. Ijite jong hi aphatmo nei sei sang, aphat nei ha sei le, ingailut cheh cheh chu. Amen. Kajipa kachunga aphai ti jouse nakhut dam un nupi o. Kajipa phat dan ti jouse. Dam uvo. Adom lou lou hi asunga thilha cheng hi teitei ding chu. Pasal hi ati vanga na. Pasal ho hi ju adon jongle pha nalai chu. Tahtah kasei chu. Pasal ho hi ju adon jongle pha nalai chu. Pasal hon ju adon jongle Pathen thu asei nalai chu. La. Kei ju kadon vanga hi. Nanu hi thengtah a kasei. Kalungset dan. Achate koma houlim ahi chu. Kei kaloi hon, kaloi hon aji voi hung umna chu boi. Kei ju kadon vanga hi nei. Nanu kalungset dan hi nahe nam. Ju khamna chu ahivanga, aji lungsetna thu sei teitei um a chu. Ju khamna chu ahivanga, asakhao sum abei tokah aloite a dinga pedoh, pedoh jing jong um ahi chu. Numei chu limsana chip, limsana gilou, limsana chavai kiti hi numei ahi chu. Nalunghang nom le lunghang tang kho kasah lou. Kasei nom pen tah chu. Ju kham jongle mi konkhat in apha bol nalai chu. Ahile eiho chun akhamna seh seh chu nilhum lhum a kisei chu. Kachate khat in hitia asei chu. Hepa, ken ju kadon hi. Kamo don nahi sam hepa. Alala kala lai pa. Nachanu hi kipho to ko. Namonu hi kipho to ko. Katho lal behseh, ju kadon chu de na. Konkhat in ajinu atho lal ju don jong um ahi. Tahtah ahi chu. Ahile pate khat hi ipi sei kit nam. Houin hung kai o he o, houin a namai kamu lou nom kasa poi kati le. Lal, kakisuse nom poi. Ipi nasei nam kati chu. Tahi houin kakai lou a kitup chet kahe ti chu. Houin hung kai le kankote toh kabah ding ahin, kei jong kahung phatmo pan ding ahitai ti chu. Houin kai kankote aphat teng le houin kai tange ti chu. Totna hi vanga atahtah ahi chu. Hallelujah. Hilou ham? Kanung hin jou uve, kei phaleng mi jouse aphasa ahi. Mi phatlouna kasei vanga atamjo hi kei jeh ahi. Adih, adih. Mi phatlouna nasei sei vanga atamjo hi kei kahi chu. Hallelujah. Amen. Kei kagel ji chu. Ju don ho jong khatvei kakoi in tin, nang vang ju nadon thu hin kei sang napha joi kati le. Oi pu. Theng ta. Kaphat nom ta. Kap jeng ahi chu. Nehena. Ju nakham vang kei sang napha joi kati le alungthim poh kei. Theng ta. Kaphat nom joi. Pathen thangvah in. Practical ngan chu kabol hi. Alal nahet dia Thangboi in. Nala lhalut koima chan don lou. Lal hung in kin nakai don. Naphalet ati chu. Ivoh got chu. Lal, naoso lal kahi kati chu. Imu phat na, ate yo, sorry, sorry, u lal ata. U lal, nang vang vangam nalut teitei. Ada ho khu, ho ve da kai kai va, alut tau le, ati chu. Ahi chu ama nangaichat hi, kajukham hi boipi hih uvin, panpi kangai e nala, nei kaidoh uvin ti chu ngaichat chu. Hallelujah. Hiche ngaichat pa pelouva vettho chu ngailut hilou chu la. Amen. Just kei kache a, kavon thengna chu. Kakailut phat kapum chunga bon lho chu. In koi kit nala chu hung kap ahi chu. U lal, nei taopi o mi chonse kahi, ati chu. Taona kaneipi, nala chunga kataona masapen ahi chu. Kapum chunga vet thei kit lou, akhampa sanga bon lho kanat le jeng chu. Ahinla, kavon anene, Pathen vet dinga kalungthim ahoi di dan chu kati chu. Sopite ho, tuni jan phat hin, apha kiti hi koimacha adeilou aumpon ahi. Amen. Tuni mi pha hijong le nang phan kati chu. Pathen natoh kiti hi, Pathen adei chu mi chunga thilpha bol hi. Gospel in aseidoh hi chonphatna ahi. Pathen chonphatna theological lang chu seileng, tunia topic toh kitoh lou ding ahin. Ken second full pa kasei hi. Gospel hi Pathen phatna namu tengle, itengle naphat teitei ding. Mi hi akiphoh sanga Pathen phatna hin hedoh ho hi pha teitei chu. Hallelujah. Hallelujah. Kachunga chonpha ho chunga kaphai ti jousen nakhut dam te. Kachunga chonpha ho chunga kaphai ti jousen nakhut dam te. Ha? Mi khat nachunga lunghang chu. Nadem dem jing chu la na. Nadem na jing kah tah khun bongsa kg 3 kathah ta. Akalse nadem te hi. Nang dem thei kahim, nang dem thei kahim, ipi a kibol nem, ha? Ipi a kibol nem. Kitham dam. Ha? Tile chun na, nahinkho lungkei a, namelma soh ding ta chu. Ahinla, nadem dem pa chu bongsa kg 3 kathah le chun. Nadem a pang talou ding chu. Kholai a chen chu, dem hih vo, dem hih vo. Kagel tabang poi, oi pu fu ti ding chu. New Lamlen a Pathen thu kasei tila hi, idem ho jouse hi, amin list kakilah doh chu. Demkhosei, Demkholing, Demkholam, Demkhopao, abonchakei a amin list kakilah. Taona kaneipi. Katao chai Pathen lhagao in Solal, tao maimai thei poi. Naseipha ho koma nakholai leng in, naseise ho koma nakholai leng poi. You are not fit to be my disciple. Kalhacha dingin nalhom poi. Kakipat ta sa. Kaile, lhacha dinga lhinglou kahi a, kavale le sanga chu lhingsel inge ta kei jong. Pakai nakivet nu. Hin ve mong mong in, nachapa hin ven, kabol ding ahi kati chu. Idem ho in a kahung kholai len chu bai vang bailou hi chu o. Idem kalhuh lhuh na ding, kathi thi na ding se ho koma kahung kholai len a taona kahin manpeh chu. Numei khat deh deh chu, alhungdim ho chu. Ama hi Hangsing numei, ahivang lhungdim toh kicheng. Ama hin, ipi asei em, Solal vang. Nikhat a alim kamu jongle an kane nom poi ti chu. Khatvei jong twi khai kache lampi a kakitoh phat in twi kakhai tahe ti chu. Ichan gei chu eimu dai chu. Kahel jong hilou, kasuboi jong hilou, imacha hilou. Ahivanga chu eimu da jeng chu. Na. Ahivanga kei, ama hina chu Pathen kakholai le na, Pathen achunga aphatna ho, ama phatna ho, ajipa phatna ho, akichen tuh lhon dan ho kahin sei chu. Khatvei kache a chu ama paolou lai, nivei kache kit le paolou lai, athumvei na chu taona kaman le ama kap ta chu. Hung kap in tin Pathen koma confess, Pakai, kei U Lal hi kahinkhoa kamuda pi nei Pakai. Kei kathemmo e, imacha, kachunga ban imacha bolkhel neilou a ken ama kadem, kadem ji. Amen. Antia khu, amitlhi kithi khu. U Lal, nei ngaidam teitei in. Ken kasei, ipi ti dan a hichu chu nasei ham, ibola neimuda ham kati le. Ai, tas kamuda jeng ahi ti. Ahile tale neimuda nalai jong mu tele, kamuda na si kicha ngam tapoi ti chu. Ipi jeh ham tile, ken nang hi aphalou lam tah kasei, nangin kachunga apha lam tah nahung sei e ti chu. Aphan aphalou ajo ahi chu, hallelujah. Ikhut beng te. Kasei nai tai ong. Hia hi, phat kiti hin, phatlou jouse hi ajo ahi ti sumil lou ding. Tu chunga 2021 hi, thilpha bol kum in mang u te kati chu, amen. Hallelujah. Anom nom a khut dom u kataopi de. Thilpha bol kum in mang u te. Hallelujah. Nungah gol ho, nanu chunga bol tang, napa chunga pha tang. He pa, nangin nasei kabol ding. Nasei kangai ding ahi. Angainom pen chu pate nute nangainom pen chu, he pa, nasei kangai ding. He nu, nasei kangai ding. Nangin najah da ahile, kachalhah lou ding ahi. Nungah khat chu gollhang khat agahel a, kapa kidoh in, kanu kidoh in ati chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Anu le apa in aji dinga alhen chu iti jongle, mise alhen lou ding ti chu het jeh chu, he nu, kanu kidoh in, kapa kidoh in ati chu. Hiche nungah anu chun bolkhel lou ding hetsah chu. Inu kipasah u te. Gollhang ho. Kapa kipasah in katin. Kanu lunglhaina, kanu kipana, kabol angai e. Ti jousen ikhut dom u te. Gollhang ho. Gollhang kiti hi ji neilou tina. Ji neilou lai ti. Okay. Nakum tam jongle naji neilou le gollhang nahi jeng. Kum 50 nahi jongle naji neilou le gollhang hi jeng. Kum 70 jongle naji nei toh kachu gollhang pu. Achaina le khun gollhang te si. Pathen thangvah in umhen. Hia chu ken tuna hi. Thilpha hi abai abai. Min asah khat nung nagache a. Kakipah ne e, in hoitah nahung sahdoh. Ava kakichen lang, gancha le nasah ham mo. Lunghang a lunghang di chu na. Che sanga chu. In hoitah khat nahung sahdoh, veng sunga suhoi ne e. Pathen thangvah in umhen. Ama nabolkhel le Pathen lama kikah ta chu la na. Nakin chu kakibol ta. Mi mo khat namu le, namounu ahoi ne e. Tai ho chu ikin lou kati, amounu pu khu kati. Hoilanga kamaidoh ma hoimo ne. Nanga nu la hoiya namaidoh jong. Hung lengdoh ji. Lang. Mi chunga apha kasei jong hi, aha, aha. Ahivang aphatna apha ahi. Sola le phai ti jousen nakhut dom vo. Sola le phai ti jousen nakhut dom vo. Ipi imacha bon kibol louva pha neisah u kalung dom. Ahivang kathusei chu namat kha tauva chu na. Mi aphamo ita nagasei le, nang jong nakipal ta chu la. Che sanga chu. Nang vang napha e, nathilbol ahoi ne, nanatoh ahoi ne. As janlhah na lecture chu encourage kahi dan. Na. Akhatvei a nakivonna chu hoi kasah dan, hoiya nachoh ham. Nungah gollhang ho context a chu kati na. Jana nakivonna chu matching nahi dan aji jao me. Jana nakivonna vang chu jong nupi toh nabang e kiti ho chu koi kipa toh. Lom. Na. Hichun tuni jan phat na kihoulimna u hi. Gospel hi. Ka jachatpi poi ti pa hi i thupi u ahi. Jachatpi ding ahi poi. Ibola ka jachatpi lou ding ham tile Paul in point thum chu apohdoh ahi. Amen. Khatna chu Pathen mi ngailutna lhingset kiphong ahi. Ani dia chun Pathen thahat. Itobang thahatna ham? Mi suhmangna tha ahipoi. Power to forgive, power to love, forgive na. Ngaidamna, ngailutna tha ahi. Achaina chu Pathen chonphatna akilang e ti chu. Hallelujah. Amen. Hia chu Pathen aphat jeh a chu eiho jong phatna hinkho, hinkho iman diu ahi. Naji chunga phatna. Pasal ho, kajinu aphai tiu sin nakhut dom vo. Kajinu aphai. Seipu hin dop lou mai thei chu kaginmo. Hala. Kajinu apha e tiu sin khut dom u te. Ka inneipi apha e. Daniel chu tuna ka khulai len ja chu an dop hi chu. Daniel jong adop i kipa me. Touthang nupi, Touthang numei toh kicheng ho jouse nakhut in dom vo. Nakhop seh nu vam. Oi, Pu Houthang in Motbung a, silhou lhou vum numei toh kakichen lou jeh in Pathen kathangvah e ti la, es, gal asuh e tiu chu la. Na, Pathen thangvahna ding kihe, hai chu kou a Pathen kithangvah ham tin. Houin kai ho lunghang pon, khulang hotel a tou ho, all lunghan poi ti chu. Na, kei vang mi hi aphamo kahet lou chu. Aphalou tah jong chu ei dinga lallukhuh hi chu na. Cha phalou nei ho, Pathen in na lallukhuh dinga nakoipeh e. Ahi cha nalungsun a pen pa hi, nasemphat ding le nakipana sang pen hi kit chu. Hallelujah. Chapa ho jong hi, apha jong bol lou, aphalou jong bol lou jong um a chu, akicholdo um a chu. Apha jong bol lou, aphalou jong bol lou, ani nia bol lou um a chu, neutral na. Chong chu mi phai deh lou chu la. Lou ham. Kon khat chu phatna na pha mo. Jin nei la phatna pha. Kon khat cha neo lai a gitlou dan cha hung gol hana kem khat a gajao le phadap be jing. Ahoi dan chu na. Ahoi mo pen jong, ahoi pen suh thei ahi jeh chun lungkham pou te kati na. Ya. Na jipa jong ahoi, aphat lou vai le kisem phat tang o. Tao tang o. Na. Na inneipi jong hoilou vai le, ahoi ni ding atam atam chu la. Moreh Bazar a chen la. Makeup jat jat chohpeh in lang. Kisem dom dom u, kisem dom dom u, tin lang. Lou ham. Hia hi, iji ichate Pathen ipeh ho hi, achunga thilpha ibolna dinga Pathen ipeh ahi. Nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Sao tah a kan man chu kum sot tah ikimuto lou jeh uva chu. Ju ban addict ihiu le tah na ho jong. Pathen nabonchauvin phatthei naboh hen lang. Kei le ka insung mite ding nin taopeh jing un, kei jong tukum a hi camp crusade kachena jouse lolhinna dingin, anai pen tua anai pen February tarik 2 a pat a hi, tarik 2, tarik 3, tarik 4, tarik 5 chan ti ding ahitan. Kholjang mun a hi, ipi ti vang, Tuijang lhang, hiche gamkai sese un kiloikhomna khat anei uvin, hiche chun youth camp agon uve. Khoi ja nam khat kiloi a, youth camp kibol ding ahin, chulai kakimanchahna ding, lungset tah in, nataonauva, neihin nungdal uvin. Kahung taopeh ding ahi, oi pu, ti jouse nakhut dom uvo. Oh, hallelujah, Pathen thangvahna man. Mi hijat in patah tah a, jing jing kah seh seh nei taopeh jongle, Pathen in kidang tah a natoh ding ahi. Amen. Ahinla, February tarik 2 chan geiya, nei taopeh dehset nai le, kalolhin dehset ding ahi ti chu, kahin phon hon tin. Chule tunin jong calendar, Pakai lenggam natohna dingin calendar 30 le ijat ham khat bou kahin poh le, nakichu khop tapouvin, achang jou lou tamtah na um uvin. Kei chun hiti lom lom a chu, nadei diu ham ti chu kaha gel lou ahi. Kakiphat lamna chu January kichai guai tah jeh a chu na. Ahinla, Leimakhong houbung hi kangam sungin, insung tabanga kagel jeh a chu, kiphat lamna neokhat jong kanei lou jeh a chu kahin poh ahin. Adihtah calendar hi ihop ma ahile, December lah a khu ihop ding ahitan ahi. Kagei behseh a chu kakiphat lam ahi. Ahivanga hin thot kit in ti jongle, tu chunga kan po chu akichaina ahi. Um talou ahi. Sorry. Nabonchauvin Pathen phatthei naboh tau. Phat dan ni, kaikhomna ni, imansah nau jingkah lang tu hin, Pathen koi hin program ho chai thei koi uvin. Chule, phat dan khat a dia kikhen doh nau, Pakai ka support tu hi, imansah khom nau sunga, mi va sei khel bol tu hin, tin ngai ding tin, malam in kong Pathen, tu sa ngai kipah um jo a, lo ding ta ni ko i pu Pathen dingin, kum khat a, tu nan phat nung kana taona, pastor pan ni pi, Pathen pastor la sa. Hichu, tin, ahung lhung ding Wednesday phat nung sa ho, apen ka, ko ding. Phat hung tu ding ahi, Golhang Hao Wilson,